Nagaland te alag alag field te, jodi music te hobi, sports te hobi, yate Nagaland laga manu khan ba, athletes khan ba, singers khan ba, jana national te hobi, international te hobi, hissa loi kena Nagaland la naam bishi roshan kurina ahi ase. To viewers, etu nishina aji bi 19th August te ami khan la own Naga brother, jun la naam ase Rakho Seyie, tai ba jana national aro international te compete kuri kena badminton tournament te tai jiti kena ahina ase. Rakho to he is 22 years, tai badminton to tai tala 13 sal ba aji tak kheli kena ahi ase aro tai Nagaland nimite bi Nagaland state te participate kura time te tai alag alag categories te tai bishi medals khan jiti kena ahi ase. Etu nishina Rakho to tai men's double te tai silver medal jiti kena ahishe aro etu laga upor te tai Maldives te bi etu badminton tournament tai jai kena internationally tai participate kurina ahishe. Viewers, apni khan dikhibo yate Rakho khan laga family members khan hobi, women folks khan hobi, taila arrival tai Dimapur te aji ahi ase, tai ke receive kurina rukhi bole ase. Ahibi tai laga journey kinaka thakishe, tai etu la upor te ami khan huta huti kuri sabo. First of all, congratulations. Okay, thank you so much. Apni khan sob aha karne bi sob manu ke thanks. Aro jiman jun yate aina moi la community khan bi aina moi ke welcome karne tahan sob ke thanks di ase. Kina feel kuri ase? You participated in national and international and then you won medal also. So how do you feel right now? Bishi grateful Isor ke bi, tai la blessing aro sob manu la prayers aro blessing karne hobo parla ase tu. So, hoi, bishi grateful. So, moikhan hunibo pari ase that apni 13 years pra apni kheli kena ahi ase badminton to. Till date apni kheli kena ahi ase and you have won Nagaland state te bi, national te bi, you participated and you have won so many medals. How was your journey? Journey, matlab, koa nishina parents, matlab, grandparents khan la, matlab, blessings, ba aji tak, matlab, parents khan la, ama la prayers, parents la prayers to, like, inya ko financially hoile bi, families khan hoile bi, backbone inya thaki na, like, tahan karne inya hobo parla na, inya na. BWF sanction tournament. To BWF ki ase koile to Badminton World Federation and Badminton Asia. To etu la sanction tournament ase. To etu karne eligibility criteria bi to be like, we have to be in the national rank thakibo lage India la na. To India la moi la national rank thakishe. To tate ba criteria, eligibility criteria meet kurina jaina participate kurina hoi. Etu About mentioned about financial apni la kotha koise. So from the state government, any support financially, any support from the state government? Till date, no. Oh, yes. State rank to moi etia Maharashtra te, matlab, I just shifted to Maharashtra. Actually, moi last year la state champion ahishe, but this year I took my NOC and I am playing for Maharashtra actually. To Maharashtra te etia matlab third rank. Because tate hi better opportunities aro etia koa nishina like international khan hi khelibo pari ase moi tate ja piche na. To etu karne, yes, Maldives tournament edin kinya ko eman bhal bhal jabo para nai, hoile bi etu to part and parcel ase, like, ups and downs hari la na. To etu to move on kuro, etu karne etu tournament to aro upcoming tournaments like four five tournaments down the line ase, to etu karne focus kuro jitibole na. Nagas khan bi like bahar te bi manu khan bi mani respect ani dibole na, to badminton bi like to try kuri ase na, laurel khan ani na na. To like moikhan la level ase kushi koile to moikhan bi eman difference to of course ase, like, kile mane koa nishina like studies khan te hoile bi, sports khan te hoile bi moikhan generation bi bishi hua nai na kheli na na. To difference to ase. Hoile bi like mental wise ki ki mental clarity, etu mental strength to khan te bishi lacking ase na. Aro moikhan etu kinya ko ekta etu khan overcome kuribo parile, matlab, we can do well. Stadiums, I think we have enough stadiums. Like private stadiums khan bi bishi ase. Aro I guess badminton is one of the most popular sport in our state. Like every district saise koile to every district te bi stadium to ase with proper matting, matlab requirement, matlab professional mats khan bishi ase actually badminton na. Like it's not a kinya ko, oi, to investment bishi to reach to aro bishi na. Example, moi bi etia kheli thaka nishina, like, I want to be a testament na. Like, inya kheli na bi kiba ekta hobo pare koina na. Hoile bi moi tak bi koa nishina international bi kheli na ahishe. Hoile bi etia bi tak bi sponsor bi pa nai na moi na. To how can I be a testament na? Inya international tak hoile bi jaina silver lina aina. To how can others, matlab sports to manu bishi take up na kuri jai karne na. To moikhan like, kinya ko, individually hoile kiman try kurile bi kinya ko, support hoile tate yate wa tate wa government side nile bi private sector khan wa ahibo parise koile, like, manu khan bi take up kurina, I guess, etu sports to luina age jabo pare niki. It's an individual sport, but it's a, like, teamwork class na, tu na, like, individual ba kuribo pare tu misa ase na, like, success has many fathers koa nisina, like, parents la support, baba ma la blessing, coaches khan ase, like, eneko guidance dia manu bi ase, moi, like, moi la Maharashtra te tate na, hoile yate hoile bi to enya na sob mila mili kurina hi hobo pare la na, hoi, enya na, hoi, hoi. So viewers, rukhi thaka nishina, Jako Zay do tai land hoise, aru tai logote kotha kura homoi ami khan ke janibole dise that tai 29th May to 3rd July te BWF aru Badminton Asia khan para sanction kura tai hissa loise, aru tai do 50 rank in Badminton Association of India recently conducted badminton tournament juntu Maharashtra te thakise, tai utu men's double aru mixed double te tai third position secure kurina ase. Etu ekla nohoi kena tai national te hobi, state te hobi, aru international te bi tai participate kurina he brought laurels to the state. Tai Maldives te juntu tai badminton tournament karne tai hissa loise, unfortunately tai jitibole para nai, but he has a bigger plan than this. Tai aro forward, tai he will never give up kurina bi janibole dise. Aro yate tai logote kotha kura homoi ami khan ke janibole dise, when we asked him about financially, state government ba financially eku madad kurise na kura nai kurina ami khan huda time te tai janibole dise that there was no financial support from the state government. Financial support, physically support kura toh taila family members khan, taila parents khan, taila coaches khan pra, jun pra etu khan pra taike financially support kurise kurina janibole dise. Yate state government ke hobi ekta dangor sawal kuribole mon jai ase. Ami khan Nagaland pra athletes khan hobi, singers khan hobi, national te bi aru international te bi jaina hissa lui kena Nagaland la naam uncha kuri di kena ahe. Aru ami khan chetia tahan ke huda time te state government pra eku financially support eku di na nidiye koile toh tahan pra ami khan ke janibole de that the answer is always no. No from the state government. The state government khan pra bi dikhi ase. Twitter khan te hobi, tahan la Twitter page te hobi, nohile bi kote kote social media hobi, just thank kurina chari de. Instead of that, state government pra hoile bi financially olop support di kena, encourage kuri kena, hissa tahan lua nishina, aro financially bi olop support kurile state government pra bishi bhal hobo na ki? Tahan financially support nukura toh ki karne nukure? Etu bi ekta dangor sawal ase. Etia karne mane, for more news and updates, keep watching Global Window.